Japan, South Korea, North Korea, China, Mongolia, Philippines, Indonesia, Brunei, Vietnam, Laos, Cambodia, ໄທ, Malaysia, Singapore, Myanmar, India, Nepal, Bhutan, Sri Lanka, Bangladesh, Pakistan, Afghanistan, Iran, Turkey, Cyprus, Jordan, Syria, Lebanon, Israel, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia, Yemen, Oman, Arab Emirates, Qatar, Bahrain, Egypt, Libya, Tunisia, Algeria, Morocco, Mauritania, Senegal, Guinea, Liberia, Côte d'Ivoire, Ghana, Togo, Niger, Nigeria, Cameroon, ອາຟຣິກາກາງ, Gabon, Congo, Angola, Zambia, Zimbabwe, South Africa, Madagascar, Mauritius, Malawi, Tanzania, Kenya, Ethiopia, Sudan, United Kingdom, Ireland, Iceland, Norway, Sweden, Finland, Denmark, Netherlands, Belgium, Luxembourg, Germany, France, Switzerland, Austria, Italy, Greece, Spain, Portugal, Poland, Czech Republic, Slovakia, Hungary, Romania, Bulgaria, Albania, Russia, Belarus, Ukraine, Canada, ອາເມລິກາ, Mexico, Guatemala, El Salvador, Nicaragua, Costa Rica, Panama, Bahamas, Cuba, Jamaica, Haiti, Dominican, Venezuela, Colombia, Ecuador, Peru, Bolivia, Brazil, Paraguay, Uruguay, Argentina, Chile, Australia, New Zealand, Papua New Guinea, Croatia, Greenland, Georgia, Gibraltar, Taiwan, Andorra, Hong Kong, Macau, Uganda, Palau, ໄທ, Denmark. ເກັ່ງຫຼາຍ ມາແທນ ຂອບໃຈ.